Tabuk watini jora. O watini jorao hasteni kwrwng kwrwng Tiprasa amchairogo bankonji nokbar watwi phaima bai nukhung khungsili khuksawi tlangmani obo hairok mangpili kasawi tongo. Abo hai kheno 48 Koromsorni kwrwng kwrwng amchaio tong kosong tongnai Tiprasa lukurokni nok huk swbai kwlangbaikha. Obo haino belaino kharokmasingcha mangpili kasai phaikha 48 Koromsorni kwrwng kwrwng amchaio. Obo hai koktwma manwi amchaini MLA borom gwnang Paul Dangsu nok baimani thangwi naikha tei lukurok bai koklam salaikha. Aswk simiya jeswk mansak chubachu rikha. Khwnai naidi nok huk baimani berai naimani yagulo amchaini MLA borom gwnang Paul Dangsu tamo kok sakha. নমস্কার, আপনি কই আছেন? আমবাসা আইছেন? Sir, je tini je nok bai je watwi no bo kotor phai nok bai mane bobo thaio thang visit khaijak hai khe bobo hai visit khaimani bisi nukjak. Tini tabuk to oro phai sokphaijak Deo Reserve o, aboni swkang thangkha Kanchanchora, 82 mile, schools, institutions, nok prai 40, 45 hai nok damage wngkha, tei schools rok bo damage wngkha, abono thangwi visit khai naikha, koyekta jaga tehsil bai bo thangkha, koyekta jaga chini leaders tei institution ni je principal, headmaster borok bai bo thangwi visit khaikha. Sir, bomo hai nukha je belai da mar je baimani rok omo hai belai condition critical rok. Koyekta jaga to belai no condition ekdom worse wngkha, thunderstorm bai khe wngkokmani, damage wngmani, koyekta to pura nok ekdom bai thangbaikha, koyekta nokhung baikha, koyekta ganthi nok baikha, am hai khe kwbangma no destroy wngkha. Ma khe baimi? O, nokbar. Mphuo baimi? Baimi. Mphuo? 26 tarik? 26 tarik. O, tini le sbo phai nai phaila? Ake bo khe chini Tripura Mothani MLA phaiye, chwngno phaiye naiphaijaha. Hingke ani khaphango pho ang khakchangye ma tongha kok. Swkang rok re bwdwi ma khe MLA rok pha phai? Keha pho phainai kwrwi, je party ni phongtho keha pho phaiye naiphainai pho kwrwi. Chwngno le, chwng CPM biya, BJP biya, chwngno le Motha ye, chwngno le keha pho gona khenai kwrwi bwdwi man le. Tini o khe sbo phai? Tini o khe chini MLA Paul Dangsu sir bung phaiye, chwngno phaiye naiphaijaha. Nini mung khe? Ani mung khe Dharmendra Debbarma. Bo tma para? Bo khe Arun Kumar para.